Kelas duluan.
Eskorter cepat deh, bos. Pelanggaran saya lihat. Kalau itu apa namanya? Out masuk di mana? Kalau out itu di iya maksudnya kalau out jadi poinnya doang. Poinnya doang. Oh jadi orang menang. Kalau sentimen itu maksudnya kalau dari itu coba kita yang bola yang menangnya kalau bisa pakai minta sampai outner yang kawan di sebelah. Kawan di sebelah. Kawan di sebelah menang. Belum masih proses. Baru babak pertama. Dorang bapak karena soalnya draw. Tadi dorang kan menang, dorang bapak kalah, ini dorang bapak menang. Oh ini sampai ketiga ini. Sudah bapak yang menang ini perasaan tadi 16-9 ke 20. 20-15 Bapak yang 20. Mau ulang sampai 3 kali. Memeras tanah. Oh, yang punya Omsal. Yang main. Iya, yang main. Makasih. Sama-sama. Bapak pegang merah ya, Mak? Siapa? Bapak pegang merah. Emang dia? Bapak yang mana? Yang sana yang mana? Pak Eril lah, Pak Eril kan satu orang. Ya udah titip aja no. Iya kan? Iya no. Iya no. Iya no. Iya kan. Itu biasa.
Tujuh dua. Dia kan ada wawan juga. Kerja kan hore-hore deh, Mbak.
mobil